Muy buenos días, respetado tutor y compañeros. Espero estén bien, gracias a Dios. Mi nombre es Constanza Rodríguez Herrera, estudiante del curso de Salud Rural de la Universidad Nacional Abierta a Distancia. La patología del sistema estomatognático que elegí para explicarles es el bruxismo del sueño. El bruxismo del sueño puede causar alteraciones a nivel de músculos de la cavidad oral, que incluye órganos como la lengua, los dientes, los maxilares, la mandíbula y otros órganos que forman parte del sistema estomatognático. Puede generar la presencia de dolor de cabeza, alteraciones en la postura. La patología del bruxismo del sueño se caracteriza por presentar movimientos mandibulares involuntarios repetitivos y rítmicos mientras la persona duerme. Además, produce una hinchazón en los dientes a tal punto de causar fracturas, alteración en la función oclusal y en la articulación temporomandibular. También genera dolor o limita los movimientos de los músculos orofaciales y cefalea temporal como respuesta al fracaso de tratamientos periodontales e implantes dentales. Los signos y síntomas: el desgaste dental, hipertrofia del músculo macetero, dolor en los músculos masticatorios, ruidos en la articulación temporomandibular. El tratamiento para bruxismo de sueño busca restaurar los daños y disminuir las consecuencias. El tratamiento odontológico requiere de manejo interdisciplinario, programación de procedimientos relajantes y reprogramadores musculares a través de medicamentos y fisioneuropatía. Las intervenciones oclusales tienen enfoque de equilibrio oclusal a través de técnicas aditivas, tratamiento de ortodoncia y rehabilitación oclusal. Su objetivo es lograr la armonía de las superficies en oclusión. Las guardas interoclusales reducen la epasticidad muscular en un 40%, alivia y disminuye los daños del bruxismo. Este tratamiento es usado en pacientes con diagnóstico de bruxismo de sueño severo, pérdida de dimensión vertical por desgaste dental. Asimismo, este tratamiento disminuye los ciclos musculares durante el sueño. Este tratamiento se combina con el medicamento clonazepam, una alternativa a corto plazo tolerada por los pacientes. Dentro del tratamiento, los médicos ordenan la administración de medicamentos como el diazepam, ya que reduce la actividad electromiográfica del músculo macetero en hora nocturna. El medicamento levodopa reduce el nivel de actividad electromiográfica por episodio de bruxismo. Se recomienda una dosis baja y a corto plazo. Y el antihipertensivo propanolol actúa como agente bloqueador y es usado con alta eficacia en el bruxismo de sueño. Los dispositivos de avance mandibular y el medicamento clonidina también son de alta eficacia en el tratamiento y rehabilitación del bruxismo del sueño. La bibliografía de Barreto Reyes, el sistema estomatognático y el esquema corporal; Damaso González Espinosa, anatomía del sistema estomatognático. Muchas gracias por la atención prestada. Dios los guarde y los bendiga siempre.